Itinagan ti Ama. Napalabas. Adamanen sa bali a plano ni Don Leon. Iso sinukainan na dagiti napapatag a papeles nga impaidulin na ni Mayora Chona. Apaman a nasarakan na dagitoy. Napanen iti biblioteka tapno saan a masinga. Iti sa bali a bangir. Napan ni Mr. Wong iti simbaan. Ket iti panagsarita dakin ni Padre Simon. Imbaga ti inchik nga ura niya pa iti mapaspasamak ken kuana. Ket di nalat talipatan ti sumarungkar iti simbaan. Taday tatimang patpatibker iti nakam na. Kabayatan na. Ikagkaguman ni Mayora Chona sa pulen dagiti papeles nga ilimlimeng na. Anakay ramanan ti may sa apalimod anabayagan asinalimet-metan na. Itagagayem. Denggen nyo tituloy tinobela tayo na Pauluan. Itinagan ti Ama. Diyos ko, nabayagan asinalimot-matak na di apalimod. Amangat mo na... Makumikom kan sa nagsuksukain, Chona. Ada ka di sapsapulem. Leon, ada nga min sapsapulak a papeles. Anya a papeles? Leon, legal a dokumento dagijay. Nainayon ka dagiti papeles nga impaidulin mo idi kanyak. Anya nga rod a papeles dagijay. Apay aya adi mo maibaga no anya a klase dagiti papeles ti sapsapulem. Ibagam kanyak no anya dayjay a papeles, Chona. Payat analimpong pailaeng ti panulot ko. Leon, Adda ka di kayat mo nga ipudno kanyak, ha? Chona! Leon, pangaasim ko mata saan ka nga agpungtot? Ibagam kanyak tagpaiso, Chona. Anya ti kayat asawan dagiti papeles anasukay na! Anya! Awan ti amo kiti ibagbagam, Leon. Patsanak ko ma! Oldbound! Leon! Linuko naglaing, Chona. Ayap ka! Saan na po no daytan yun? Saan ka, Linuko? Patsanak ko ma! Linuko naglaing! Saan ta nga anak ni Monica? May nga ampon ni Monica! Amo, Monica. Natural lang agparikot ni mamam. Iso nga minti maipit itinagbatan ti Riri yung agama. No kumata ibagalangan kanyak ni mama, no anya ti ammo na nga aramid ni papa, saan ko man adumteng iti kastoy ti amin, padre? Rumbeng la maawatan ti inam, Monica. Di na kaya't aguraan ti amam. Iso akal kaluban na, no bilang man pudno nga adamadi nga aramid na. Talaga ang marikriknak, Padre Simon. Ada sa baling aramidan ni papa. Kadsapay la kumata awan pa kainaigan na kadagiti kakadakas ang napaspasamak. Tano adda, jak ammo, no anya ti maaramid ko. Sipod na adda anak itinakam. Naimula iti isip ko. Apasig a kinaimbagla ko matirumbang nga ipaay tayo. Iti pada tayo at tao. Kasta ti imula da mama. Kanyaya ising iti isip ko. Iso nga awan apulos ti kaimudingan ti kinadakas iti kinataok. Kadyak ammo. No anyan to ti mariknak. No pumayso man ti atap ko. Nga amang ano dakas gayam ti ilimlimod kanyak ni papa. Talaga adyak amon anya ti panunutak, Padre Simon. Akikat mabalin. Liklikan nyo palang makilangat. Nang luna ka na kitipuyot nun, Leon, ha? Nalawag ka di? Siguraduan nyo awan dakas mapasama ka. Amang ano dakas tumanan ni bunga na. Sige. Bye.
Nala daw na amilis ko may papangkas to'y taktik ka. Hanggang sana bale. Boss! Boss! Oh, Boss! apay Maximo? Anya mapaspasamakan ka? Delikado, boss. Agpalpaliw ka no dagiti buyot ni Don Leon itinagpak niyan dagiti buyot tayo. Anya? Kat no kayaw awa ko launay kadakwada lumiklik da langat. Ang amday tatiin niya wag kanyak ni Tagol, boss. At ang amin na panan na. Kat iti panagsubli na itinagpak niyan da. Nasiputan na dagiti buyot ni Don Leon. Delikado nga lo no kasta. Awagam ida. Iba ka magsakara da. Tapno sa handa may sagmak no pilang lang. Amo, anya tinapasama. Nangag ko di pa nagsangsangit ni Mayora Chona. Awan ti bibiyang mo, Bogi. Amo, Jag kayat apakibiyangam. Noan yaman tinangag mo. Nahawatam. Uwan amo, matungpal. Ni Monica. Rimor amo, kaduana ni manang ising. Umay ka. Romwar tamat. Jak kayat tag na di dimansyon. Maaburido aklan. Uwan amo, matungpal. Kartingam. Hinkay saganan dyan lugan. Tapno makapanautan. Lugan ni Monica dayta mapasungadak ang nakaparada iti sango ti simbahan. Apag iso. Makasaritak itan ni Monica. Isumot lagayam ang nagparik na kanyak anas ken nga umayak ditoy. Tagayam. Hepe, adda kayo matgayam. Ne, manang ising. Da kayo magayam. Ayan ni Monica. Adda ditayan ni Padre Simon, Hepe. Apay nga da kayo ditoy. Dito'y ko nga urayan ni Monica. Adda nga min napatag apag sarsaриtaan dakin ni Padre. Ayan yun, ising. Adda kami pailaang dito'y simbaan, ma'am. Apay ka de. Ni Monica, anya ti aramidan na. Kasarsarita na ni Padre Simon, ma'am. Kasta ka di. Ma'am Jonah, anya ka di ti mapaspas, ama. Nadnadlaw magsangsangit kayo. Ne, saan? Saan ising? Anya kumaga pong agsangit aknay. Ma'am Jonah, kabisado kan. Di ka makapaglibak kanya. Di nakpagdanagan ising. Basta bantayam ni Monica. Agsarita tantulaangan, apaaman ang makaawid kayo. Saan ka matapilpilitan, Monica? Ngem panunutam akanayon da itoy. Matulungan tayo ti amam. Numamwak no anya ti aramidan na. Naatap ni Papa. No may papan ka dagiti personal a pagnana, Hepe. Iso dala ang kanimang bugi ti makaam mo. No anya ti agpaiso. Monica, Nimang bugi ti talkan ni Papa iti amin na banag. At dapay atalkan na daytoy. Ngam ti mismo nga inak. kastagayam. Iso apatyak ano addaman tao ang makaam mo iti amin nga araramidan ni Papa. Awan ti sabali, no saan animang bugi. Isumot la anad ni Bugi. Anya ti kayat mga asawan, Hepe? Ada tao ka binilin ko amang surot ka ni Bugi. Ngam awan apulos ni nadoktalan na, ngar aramidan na. Kasta ka ti? Dahil tati agpaiso. Angam sana bale, saan kami ngagsarteng? Aramidan mi ti amin, tapno maduktalan mi ti agpaiso. Apay kasta ti jar mo, yaya isip. Ha? Apay, Monica. Madlaw nga agner-nervyos ka. Anya ka diti pagdanagam launay, kat agawit damutan. Ay, pampanunutak ni mamam. Apay ni Mama? Ay ikwa. Amumatan balasang ko.
Duadala ang kini papaham iji mansyon. Ang mga noan niya ti mapasamak. Ay, mabalin ka di, Monica. Di ka la ko man agsalsaludsod balasang ko. Baybay ang naklatan. Oh, hanyat madamag kan, Maximo. Sigun ka dagiti buyot tayo. Awan ka no mo tinapasamak arangat, boss. Nasaya to kasta. Binilin ko mutan ida nga umakarda iti pagpak niyan da. Panawan dan ti lugar ngay muna na pananda. Kasayatan kasta, Maximo. Taligatan. Tlaidol dagiti tao Don Leon. Amano niya pa'y mapasamak. Boss. Nas ka nagsikulado tayo. Sayang oportunidad no bilang laek. Isuanas kan. Tinaan-alay panakanat. Mama, ilukat mo kumateri daw. Mama? Saan nga agtimtimak ni Mama? Nakaturog nga ta. Tinasayat, baybayak pa'y lang. Ang mga nupod no anak katurog. Madamdaman to nakasaritak. Inaki din nagsukat. Madamdaman to lang ang nakasaritak ni Mama. Ultimo ni Monica, agatatap iti amana, Simon. Iso ang mamatiak nga adda talaga ti ilimlimad ni Don Leon. Darding, posible ka di akaraman ni Don Leon kadagiti kamang ti bagbagam a sindikato? Posible, Simon. Anya, Ngamkas iti nakunakon kan ka. Saan ko akayat ti mangibas kaglatan iti tao? Aging gajak makaalay tinatibker apam managnag. gusto lang dahi nga raramidem, Darding. Kinaganad ka. Narigatan. Amangan magbalatakat di kan kati amin. Dayta siguron ti saan ko nga itulong, Simon. Jak umanugot, asak tukit din ti madaksan. Isungagan an nadakmet. Urumbang lang. Pagrabba nga maduktalan, no anya talaga ti mapaspasamak. Ngayon pagrabba nga matlang nga anadan, ti karadkan mo. Anya tinapasamak, Ma'am Jonah. Ising, naamuanan ni Leon. Nga ampun laang ni Monica. Anya, kunakto pa ikat. Sabali at talaga ti panagtibayok ididinamag ni Sir no adamok apalimad mo. Day tatag pa iso, Ma'am Jonah. Ay, Diyos ko. Ang mga noan niya mo ti aramidan na kanyak. No maduktalan na asigo din nga amok ti palimod mo. Di ka agdanag. Diyak to ibagakan ko na nga damom. Nga maduktalan nan tumatlaang ti agpaiso, Ma'am. Ang mga noan yan tukit di ti aramidan na kanyak. No maduktalan na asigo din nga amok ti palimod mo. Ising, Ngam di kagdanag, Ma'am. Uray anya ti mapasamak. Uray pa'y nga tanudang ranak ni Sir Leon. Saan ka latta baybayan? agiamanakan ka. Sigudin nga amok ang mapagpiaran ka. Ma'am Jonah. Agiamanak tada ka kanayon iti sibay ko. Agiamanak tadinak binaybayan ising. Amo ka magagaran kayong chief. Gustuak ka di. Magagaran may papan itian niya, atong. Magagaran kayon, amang tiliw ka dagiti masiknan. P1 Mendez. Agpapada tayo lang iti marikrik na, chief. Ngam di ka agdanag. Saan da ka abaybayan? Aging gaasaan tayo ang masolbar dagiti parikot. Agyamanak, P1 Mendez. Awan na nyaman na, chief. P1 Mendez. Madamag kumanlahan ka? Iti kabayag mo iti serbisyo. Napadasam ka din tinagbalin at traidor, iti sinapataam apaggrabbangan. Chief, anya ka din day taasal sa ludsudom kanyak. Saan ka nga akusaran, P1 Mendez? Agdamdamag aklain.
Chief, saan ko man aday ta abanag ti pagsaritaan ta? As lang amin naalas a pagsarsaritaan ta, ti maipapan iti day ta abanag. O sige. Kastoy langan, P1 Mendez. Sapay la ko ma, tasong batam da ito eh. Anya day ta, Chief? Kasano ti kinapudnom, iti serbisyo. Anya ti sungbat ni P.O.1 Mendez ken ni Hepe Salvador. Gagayem di uliwayan adenggen tituloy ti nobela tayo na pauluan. Itinagan ti Ama! Itinagan ti Ama! Napalabas. Kinumpronta ni Don Leon ti asawa na, may papan iti dokumento ang nasukainan na. Ididamo, inlibak ni Mayora Chona ti pudno, nga isu ti makagapo no apay a kinabil ti Don ti asawa na. Iti sabali a bangir, naggranada Hepe Salvador ken Monica iti simbaan ket nagsarita da. Inalukoy ti Hepe ti balasang a makitinulong tapno maamuan dati amin may papan ken ni Don Leon. Iti matayan da Mr. Wong. Nagdanag daytoy iti imbaga ni Maximo a nasiputan dagiti buyot da dagiti buyot ni Don Leon. Kabayatan na, nagsarita da Hepe Salvador ken P.O.1 Mendez. Ita gagayem, denggen nyo tituloy tinobela tayo na pauluan. Itinagan ti Ama. Agpapada tayo lang iti marikrik na, Chief. Ngam di kagdanag, saan da kaabaybayan, aging gasaan tayo ang masolbar dagiti parikot. Agyamanak, P1 Mendez. Awan na nyaman na, Chief. P1 Mendez. Madamag kumanlaanggan ka. Iti kabayag mon iti serbisyo. Napadasam ka din tinagbalin at traidor. Iti sinapataam a pagrebangan. Chief, anya ka din day taasal sa ludsudom kanyak. Saan ka nga ako saran, P1 Mendez? Agdamdamag aklaeng. Chief, saan ko man aday ta abanag ti pagsaritaan ta? Kas lang amin naala sa pagsaritaan ta, ti maipapan iti day ta abanag. Sige. Kastoy langan, P1 Mendez. Sapay la kuma, tasong batam da ito'y. Anya day ta, Chief? Kasano ti kinapudnom iti serbisyo. Sungbatan nak, P1 Mendez. Kasano ti kinapudnom iti sinapataam a serbisyo. Kasano ti kinapudnom, kas may saapan na kabagi tilinteg. Natural. Napudnoak, Chief. Day tangarot ti sinapataak. Saan ka di? Sigurado ka, P1 Mendez? Chief, anya ka din ti mapaspasamakin ka. Apay akas tamot din ti salsaludsudam kanyak. Ni Mr. Wong. Anya nga tati masapol da ito'y atraidor. Anya ti masapol mo, Mr. Wong. Don Leon, anya bang pagkapag? Apay palpaliwan dagiti taom, dagiti buyot ko kabang ipangili, ha? Anya mananday ta sasawem. Awan ti buyot ko ijay kabang-ibang nga ini. Di ka lagi ti damo, at para talang likaw bakis. Amok no anya pang panunutem. Among madlagayam. Apay nga ron niya agsaludsod ka bay laeng. No talaga madlaeng nga nalaing ka. Saanen arumbeng nga awagan nakpay. Ti traidor nga ijik. Di nagkabailan, Mr. Wong.
Oray pa'y no ado ti koneksyon mo. Tinagto kabangitan Apolos. Anya jay ko nam, Narding. Agdwa-dwa ak kini P.O. Mendez, Simon. Anya, ang Narding. Di mo't iso ti kang runan atalkem kadagiti tao. Idi. Ngam no nadlaw mo kadagiti kalabas. Man-manon akakuyog kong agpaliiw. Wenno agronda. Oh, Adda ngamin sa bali ang nadlaw ko kankwana. Iso adim mistan siya. ibagbagam ka di, amay sa ni P.O. Mendez kadagiti kunam nga ita iti presinto. Kasta ti atap ko. Ngam awampay pamanagnak ko. Anya. Oh, jak lang pagarob. Kas itinakon-akon, Simon. Awan pay lang ti pamanagnak ko. Ngam iti ka nito ang mapanagnagag. Jak amo. Nuan niya ti maaramit ko kenkwana. Imposible nga awan ti parikot, Yaya Ising. No awan ti nadagsan a parikot. Saan nga agpupok ni Mama Ijeseledda kan ni Papa? Ay nabalasang ko. Anya ngay ti amom. Ang mga nuad darikrik na na. Apay adi na kaya't alukatan ti ridaw. Tapno maamuak no anya ti kasasaad na. Tapno maasikasok. Ay, Wano? Amangan mat no adda ti amom, Yaya. ha? Nay, anya ngay kumati amok, Monica. Di mat nagkuyog ta. Naggidan ta asimangpet dito yung mansyon. Makapaatap ti kastoy, Yaya. Talaga adya kun maawatan no anya ti mapaspasamak. Kumusta yung makala na kitibuyot tayo di kabangi-bangili, Maximo? Naululimek, nataltalged da, boss. Nasaya to kasta. Naligat mapugtuan no anya talaga pang pangkapan, Don Leon. Boss. Ngam sana kagsalten. Boss, hamom no anya ti ultimo remedyo. Anya, Maximo? Tirayan tayo ni Don Leon. Anya? Anga Maximo, sigurado siyak mapagatapan o dadakas mapasama kan kuana. Nang luna kat indalumnak, saan ka te? Eso pa nagkunak kat sana kuli da ita pamuspusan. Hamanga nagbalatak lang kanyak amin, no alamidan tayo kasta. Amo, saan tayo kadipay ngagsubli di mansyon? Jakpay kayat, Pogi. Agtalinaid tapay lang dito'y safe house. Namamo, at adan nga agatap ni Monica. Awan bibiyang ko. Amo, Saan ko aputot day jay Monica? Linukunak ni Jonah. Iso ajak pa'y lakayat ang makita ti panagrup-rupa day jay mansyon. Tama nga no anya kiti ti maramit ko katakwada. Talaga ajak malaptan ti pungtot ko ita. mawatan ka, amo. Kaya't ko apagpalawagan ni Jonah. No apay akas jay tinatutala. Yamamangan no saan ko amalaptan ti bagi. Isuasaan ko palang aramidan ti kasta. Narigat tagtepal bogi. Among dayta. Porno dayta, amo. Igadana, tamawatan ka. Nasaya at numaawatan lang. Isungag talinaad tapay lang dito'y safe house. Parang no makapagpanunutak itinasayaan. Umay ka, padre. Dumanon ka. Agyamanak manang ising. Nakapasyar kayo, padre. Kas lang amin, adda sana nasaya at amapaspasamak dito yung mansyon. Manang ising. Ha? Isong ay mayak. Taumayak makisarsarita kada mayora rugante.
Kanyat ko na buyo tayo imawag. Boss, aging ka kano ita. Awan pa'y lang di mansyon ni Don Leon. Ano ya? Sa dino na pala na. Napan nga ta kabangi-bangili, ayan buyot na ita. Saan ko masumbatan da ita, boss? Basta tiyamok, awan ijay ni Don Leon. Delikado na ito'y. Ang mga nuan yan tumaladitan mapasama kapuanan da ijay Don Leon. Anya ti kayat mong aramiden, boss. Kaya't ko amuan niyo no sa dino na panan Don Leon. Iti kasta, masakbayan tayo nuan yaman plan-plan na. Madlaw anapatag ti pagsarsaritaan da mama, kan Padre Simon. At adaitan amamati ak. Nga adda ti mapaspasamak at syak mo. Kati makitkitak ita adjar da Padre Simon kan mamangag sarsarita. Ti pamanaknak. Monica, balasang ko. Yaya? Kit-kita umat gayam da Padre Simon kan mamam ngagsarsarita. Madlaw anapatag ti pagsarsaritaan da. Katno jak mariro. Adda laki di ikumkumpisar ni mama kan ni Padre. Ha? Panag ko na miyaya. Anya ti pagsarsaritaan da mama kan Padre Simon. Ha? Ay, ijak amo, balasan ko. Awan ti amok, iti anyaman apagsarsaritaan da ita. Kasta gayang tinapasamak. Mayora Chona. Day ti agpaiso, Padre. Pasensyakan. Saan ko maadito iti pagkumpisarak? Ngamdya kon malapdan ti dagansan iti barukong ko. Jak laing pagarok, Mayora Chona. Jak ninamnama da ito'y anaamuakan ka. May bilang ka di abasol ti kasjay anaaramid ko, Padre. Saan ko nagayatan ti amin? No addaman nagladingit iti daydi akan ito. Siyak, gaputa siyak ti inaan apukawan iti ana. No siya klamay sa, Mayora. Awan ti basol mo. Tilang makunak abidot. Ket iso ti panangilimod mo kani Don Leon nga asawam. Padre. Jak mababalaw ni Don Leon. Doon napalalo ti pungtot na. Gapoy tinaduktalan na, Mayora. Talaga ngamin anasakit iti beneg na kas lalaki. Ikagumam alitupan tinagbasulam kan kwa na, Mayora. Barang no dumteng matlang ti kanito, amaawatan na. No apay nga inlimad mo kan kwa na ti amin. Anya jay ko na, Pogi? Amo, kawawag ti kontak tayo. Kaslagat atap kanon kan kuana ni Hepe Salvador. Anya? Tay tatagpaiso, amo. Isa binilin ko nga ganad kumakanayon. Panagkunayo, amo. Anya nga ta ti kapintasan na maramid. Jakam mo. Dinagpay lang singain, Pogi. Nariribok ti panunod ko ita. Jak kayat ti masinga nga agpampanunod. Kanya nga Maximo, at ang Don Leon ay mansion ta? Ay, awan pa boss. Saan pa yan nagsubli? Ano niya? Sumagmamanon altawawan ni Jay Don Leon ah. Day tangarot gat, boss. Saan tayo nga mo no anya ter aramidan na? Makapadanag talaka. Ang mga numaklata yung tulangan no anya maniwayat na. Tinasayat, boss. Pagsaganaak dagiti tao tayo. Sige. Ulay no at dada ka bang ibang ili. Hibaga bagalel toda. Tapno makaumay dadakos. No kasapulan tayo ida. Mama? Iha, si kamot gayam. Mama? Sumagmamanon nga aldaw asan ang nagawawid ni Papa. Sa dino tinapanan na?
Apay asaan nga gawawid? Adda na patagnas as ikaswan na, iha. Dayta kadila ang ti makagapo. Adda, importante unay abanag, anagapaan mi. Anya dayta, mama. Pangaasim, iha. Saan pa'y nga itati umno akan itutap no maamuam? Iso asaan ka kuman ngagdamag? Ni, ungor tilugan ni Papa dayjay. Addan ni Papa. Yun, agyaman ak tanagawid kamot lang. Sumagmamano nga aldaw adi ka nagawid. Nagdandanag kami kan ka. Anya kumangay ti pagtaragam. Leon, asawa ka. Apay ket din adyak agdanag iti saan mo apanagawid. Napanunot mo kumatay ta. Idi ka nito alinokonak. Mabalin ka, Dilyon. Ikanak iti gundaway ko nga agpalawagkan ka. Anya pala kumatilaw-lawag mo. Ti kunamkit Kayat mula ang adipensaan ti pananglukom kanyak, Chona. Diyos ko, apay nga minadinak kayat adenggan. Mabalin ka di, Chona. Di kag sangit-sangit iti sagok. Saan ang maagasan dagiti luam tinakaro asakit tinagam ko amarikliknak? Nabayag apanawan alinoko na. Ita, kaya't mo amaawatan ka! Ala, no dinak maawatan. Adakan kadaytan. No dinak mapakawan. Adakan kadaytan. Ngam pangasim. Saan mo kumanga ibagbaga kan ni Monica? Patgan nga ta ni Don Leon, tikid daw ken kuana ni Mayora Chona. Gagayem di uliwayan na denggen, tituloy tinobela tayo na paulwan. Itinagan ti Ama! Nobela ni Ferdinand Feria. Musika ken iti direksyon ni June Rebotazo. Computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon